Reit, ni'n bob amser yn falch iawn bod chi'r gwylwyr yn cysylltu gyda'ch straeon, ac mae aelodau canolfan hanes uwch gwirfau yng Nghlynnog Fawr yn gyfranwyr cyson iawn i'n calendr wythnosol ni gyda'i holl ddigwyddiadau. Mae nhw nawr wedi dechrau'r brosiect ar-lein newydd sy'n cyfnodi hanesion lleol, ac maen nhw'n awyddus iawn i bobl yr ardal fod yn rhan o'i menter. Enw prosiect ydy Cof y Cwmwd. Does gen ni fawr ddim ar yn gwefan ni ynglŷn â hanes yr ardal uwch gwirfau, sef yr ardal rhwng Llanel Haearn ac Afon Gwirfau yn Bont Newydd. Ac oeddwn ni'n teimlo fas yn syniad gael manylion ar y wefan. Ac wedyn wrth crafu pen a holi, oeddwn ymddangos mae'r ffordd orau i gwneud hi o dim sgwennu rhywbeth a gadael i bawb i ddarllen o de, ond yn hytrach gwadd pawb i gyfrannu at y wefan. Mae hi'n wefan debyg iawn i Wicipedia. Hynny ydy, mae rhywun yn gallu creu cyfrif a mynd ati ac ychwanegu mwy o wybodaeth a mwy o straeon. Da ni hyd yn hyn wedi derbyn llawer o gyfraniadau, da ni ddiolchgar iawn, ond da ni yn edrych i gael mwy o wybodaeth gyn bobl. Felly mae yna wybodaeth am bobl adnabyddus sy'n dod o'r ardal. Mae yna bethau amdan daearyddiaeth, chwedloniaeth, rheilffyrdd, rhywbeth at rant bawb a deud gwir. Croeso i unrhyw yn gyfrannu, sgwennu erthigol newydd neu ychwanegiad erthigol sydd yna'n barod ar y wefan, neu gywiro rhywbeth achos dydy pawb ddim yn gywir bob tro. A does dim rhaid chi boeni am eich Cymraeg achos mae yna rhywun yn checio jyst i wneud yn siŵr bod yna ddim rhyw gamgymeriadau fach na rhywbeth fel yna. A mae yna croeso cynnes i unrhyw un o 5 oed i 105 de. Ie, ac os gennych chi stori i'w rannu gyda Wici uwch gwirfau, mae'r manylion cyswllt ar y sgrin i chi nawr. A chofiwch hefyd